nari napimye ibindi bikintu 30 kugira bishikiye je mbasha rero ncurarura byose neza kubera ni pole pole ntaho wocu bironka byose ubwo nyene nyunga ushiremo n'ibito zitatu z'amakuru none nk'ubu muciyemo zitwara zose none je ngumva no canja he jewe nzoshaka wanyu nyene ngumeho cenzana n'abana kuko muzitwaye kugira ndo wundi mutahe wo kurangura nk'icyo naho ukura ubusuma nabikiti mwatuzaniye tuzabikura he Juu ni plastiki, ibido ni plastiki, hariyo amasahani ya plastiki tulirako siko imbegeti tuvamo amazi n'amaplastiki none bizogenda gute amasomo yako n'abakayazana mu bitu bya plastiki none kintu gusa niyo yagize ca bakabanza kubimenya nk'umwaka bagakoresha bya bindi byose bigahera bimaze guhera bakacabazana ibyo bindi bishaje sivyo bakabanza bakareka bya bindi bigahera bimaze guhera bakacabazana ibyo bindi rero ako nakamo kabadandaza badatahura ibikorwa vy'ikigo BBN. Abantu niko bameze ni wa mutima wo kwiga ugabona ineza ya bose bategerezwa kunana ariko nta kundi itegeko itegerezwa gukurikizwa. Mwisekeza ryakozwe mu kiringo c'imisi 2 n'ikigo kijeje ubuziranenge by'ivyinjira n'ibihingurwa mu Burundi BBN ku masoko atandukanye yo mu gisagara ca Bujumbura mu ntumbero yo gukura ubucupa butandukanye bukoreshwa rimwe gusa ariko bukibonekeza mu masoko atandukanye yo kudandarizwamwe ibindi bintu. Ikigo BBN carafashe amavuta y'amamesa atari make atekeye muri bene ayo macupa, amavuta y'amakoto atekeye muri bene ayo macupa hamwe n'ubuki busanzwe butekewe muri bene ayo macupa nyene. Eka mu isoko ya Kotebuho hanibonekeje umudandaza yafatanywe amakarito 123 y'inzoga zo mu bwoko bwa Nobel Wine twiyagire ihingurwa na koperative irishura ikorera no mu gisagara ca Bujumbura. Nizigimana Gabriel yaradandaza izo nzoga akaba asaba ikigo BBN ko bomwishuriza umutahe wiwe kuko ngo asanzwe azirangura mwishirahamwe rizwi n'amategeko. Ngo muvuze ati murabitwaye je mbona ahubwo ngo mfasha si impombe kuko si fraude nadandaje kandi byanditse ko ari iby'uburundi modufasha abantu babikora bakadusubiza umutahe twatanze mubamugize neza twebwe tudandaza ngaho ico twisunga ko ibintu tubona ko bifise garanti kuba byemewe tubonye bifise garanti tubaza kuba byemewe nayo ubundi ho ntitwovuga ngo biremewe cyane ntibyemewe twebwe tubona ko bifise garanti tuvuga ati ibintu ni byiza biriko ikashi bene tubona ati ibintu ni byiza nta ngorane kurangwa ntubabaza ati ibibaranga birihe mugabo ico tuzi coco nuko ibi bintu turarungura biba bikorerwa ngahe Burundi. Kubwo umuyobozi mukuru w'ikigo BBN Severino Sindayikengera amenyesha ko iryo sekeza ryatanguye ritazosubira inyuma ahubwo akanasaba abategetsi guhimiriza kugira ngo ayo macupa atandukanye ave ku isoko kuko ngo asanzwe atera ingwara zitandukanye uravye n'amazi bayogesha. Ibi bintu turiko turagwanya si byiza ku magara y'abantu. Ubu duhamagarira abanyagihugu kureka kuvyihereza. Turafise ubwo ruhusha kubera si byiza ku magara yacu kandi si byiza kuri twebwe tujejwe gutanga certificat y'ibisohoka hanze. Umuntu aje ngaha akagenda ku isoko agasanga icupa ry'amazi sangwe canke kandi ririko marke yacu ariko ririmo amavuta y'amakoto urumva yuko atari byiza na gato. Nico gituma tugomba kubigwanya. Ibi rero sekeza ryatanguye bitegerezwa kubandanya kandi turashigikiwe na benshi. Uno munsi twabanje gukura aya macupa yaba ayameneka cyangwa atameneka ahagufi y'iwacu. Kuri Kotebu mwabonye twagiyeyo tubanza kubabwira yuko muguma inyuma kubera tuzi hajya aho twaciye benshi baravugana bakanyegeza ibintu byabo. Twagiyeyo yitaburiya nari nayikuye tujana n'abantu badafise uniforme ya BBN. Mwabonye yuko twarose ubuvinyu uva mu gitoki uri mu macupa dore kiterasi abantu misi yose niko byama bigenda. Iyo bafashwe bariko baradandaza ibintu bararanguye twebwe turabafasha kubera ihinguriro biba byavuyemo turarizi turabafasha mbere nuko tubafasha kugira baronka amafaranga yabo
benshi ntitwirirwa turanababwira, benshi barasubiza abakiriya babo. Urya rero twafashe hajya namwemereye yuko iri hinguriro turarizi, naho mubona ko marke ya BBN nibaza yuko hari haciye igihe kinini certificat yiwe ayirose, turashobora no guca tuyimwaka. Urumva hariho amategeko adukingira, aduha ingene duseza gukora, aduha n'ibihano duseza gutanga. Ibyo byose tuzobikora. Tubamenyeshe ko ayo macupa ikigo BBN gishaka ko akora ku masoko ari amacupa yabigenewe, atari amacupa asanzwe akoreshwa n'amahinguriro atandukanye hama ngo agaruke mu masoko. Ariko nkuko twavyiboneye ayo macupa ku masoko aragaragaraho, ariko aracari ku rugero ruto, ataraho umudandaza wese yakeneye yoco yaronka kandi vyoroshe ku giciro gito.